Framework Agreement ka mari leiden na Sankyo Parliamentary Standing Committee na thokiba report sa nitarahom dagi matungin na Manipur gi hanati ki lerak saktam da akaiba malak na habi thazaba leire haina amuko UCM amasung CCSK na phongdoro Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill pass tawduna legal oiba monda use sunghanba madi mapan thatok bayaroi haitna wakat khongsa sat kre pakta na wakat pangsu amre Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill pass tawduna ba ningthokaba numit kya sab lebi famda pan mati be aba khongsan sangsen na basem sare haina kadana thamlati Deputy CM amani Education Minister yauna musu amadi mutaga una kre tongan ba minister mangana sabag committee ba sem na wato ka solution na ba center da taksil lagani hai Manipur University ki wato Judicial Inquiry Committee sem da jil hallo amadi Manipur Legislative Assembly ki mifam na warep law na center ki lengak ta thamsin biu haina Senior Advocate Khaidem Manina thamlaki Mayam akrum zari adom ni MP pas Impact News ni ay keke thoksom na hojik pungsa se phawgi maro paw sing myam da pisri Framework Agreement Manipur ki saktam da kaiba mate piroi haina Prime Minister yauna center amasung state ki BJP ki lusing singna kayarak phongtok khrabasu agreement asigi matang da senkhiba Parliamentary Standing Committee na ngarang thokiba report sani tarahum dogi matung ina Manipur ki hanada ki lerak saktam da kaiba malak lagani haibi thajaba leire haina amuko UCM amasung CCSK na phongdorakni Loidena lali ba fiba masida Manipur lenga ke sabsaba phirep khanghalu abadi Manipur ga sek masaktam kanana ba miam punna ma toiba khong thang lowin na ba ki tangai phadaba fiba ma lakle haina lob hom asiki mai ke diga appeal torkli kwa kaitena laiba amuko ga office ta paupis ga unaba mada amuko gi president PS Devana hai hariba Parliamentary Standing Committee asik report sani trahom doi ase haukiba solai trama pangi Hindu amasung Times of India pau seda mai saina phongdok narakle Madudi Nagaland Kakta Sanaba Article 371A ase Manipur yauna yumlo nariba Assam amsung Arunachal Pradesh ta sanakadabani haina interlocutor Arin Rabina Parliamentary Standing Committee da khangan kre hairi hariba committee asida BJP Manipur Pradesh ki president su ariba Rajya Sabha ki MP KSS Bhavananda su yauna mahangna Delhi dagi thorakpada Manipur miyam da karigumba wafam amata khanghandriba karigino haina thamlakli hariba Article 371A ase Manipur da su sanahan bahibase Naga taba mafam sing punsin gadabani haina Nagaland na taliba Greater Nagaland tanabagi wafam adumagni haina CSO sing na lawi manamaduna hariba article ase mathangi asalbi mifam da putoktuna mamutana khannagadabani haina phongdoraki Parliamentary Standing Committee ki report ama ngarang tholakre hairi base Hindu pause amasung Times of India da yam phajana yaure ana tholak pasidai sida laiba wafam di karino harganda aikhoi gi Nagaland da base tauba aduga magi article 371A sidai sida yaure si magi customary practice adagi magi cultural gi oiba magi resources ki oiba wafam mayam singchina makoi gi special status amakak pibani hairiba 371A se masisu Manipur Arunachal Pradesh amasung Assam da hairiba singchichu yauna aikoi gi status se pina nabagi arrange tawre haibneba adu aitardi Nagaland da chanaba wafam si Manipur yoksalak targadi Greater Nagaland gi wafam ji natabra Iramas ki matang da UCM ki President Sunil Karam hai Naga pistok na marmorga state asi tokhai tanaba amadi miyam gi apami mayok da center na sathar labanina se minister and Biren gi firep miyam da khanghan biu natrabadi Manipur miyam na pun ama toina pun sinduna kan ba firep amalong na bohona gani haina phongdoraki loina CCSK gi Vice President Jitendra Ningom bana phongdorakpada Nagaland haiba state asi special oiba status amada thamgani haiba wafam sing support report at the Pali Lalolup Amaka India government ka pistok satabada Manipur da ahong amata lakpa yaroi center na status da divide and rule policy sataba yaroi Nagaland da sanaba article di Nagaland da dum sanahan biu Manipur sokpa yaroi haina akan wafam thamlakli Prime Minister ko unam matam da hai riba agreement na se kanagumba mana pangai haiba lauru ranu aikoi na haiba aduguma agreement to madu mayam punamana magi statement da thajabiu haiba adugi report ma thamae aduna haujikti laiba wafam sida mu changchala kana khwai luba
यामनो क्रूशियल स्टेज अमदा 19 दा हिंदू दा टाइम्स ऑफ इंडिया दा थोके स्टेटमेंट पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटी दा आनरेन रविना थंगिबो वफम मयाम सिंग असे अखोई हौजिती तरंग तरंग ना थोले अखोई इंडिया की सिटीजन अमनी हाइना उरक्तब तारगदी मणिपुर मियाना माचिगी चप चाबा फिरे बमा अखोई लौरगनी अदुना मरमरकाना हाइरिबो वफम सिंग सिगी मनुंगसना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर ना अकन स्टैंड लौरिबो सिगी चांग ना हेन कन लौबियु स्पेशल मोगी स्टेटस पीडी पोटो नागालैंड मनुंग दम उजब मतम वी आर वेरी वेलकम अखोई लालहौ ग्रुप अमना पीस टॉक चंगन मतम दा मखोइने पीस चंगन की मतम दा युमलोनबा अमा ओइना खुसु याम वेलकम तवी तवदबु हाइरिबा लालहौ ग्रुप अमा हाइबा तारे मदुना पीस टॉक तव मतम दा युमलोन दुना लेरिबा अखोई नागालैंड लालहौ कांगुदुना अखोई मणिपुर दा योगसलक तारगदी मधुदा थोलकदब कंसिक्वेंस मैम है तारे नागालैंड की पोटो अखोई मणिपुर एप्लाई तब यार मरमदी अखोई मणिपुर लेरिसी हुजु फावदा मणिपुर सरकार सकंगी इथिनी कुंठा तरुकनी तोंगान तोंगान मचेत खाइदोगा निफुगनि थोइनि लेबनी निफुनि थोइसिगे मनुंगदा अखोइना अमुक हाइजरिसना मणिपुर सी कनागा मरी लेने हैबदा मणिपुर खुंदादुना लेरिबा खुदुमकिनेबा Assembly na Manipur Liquor Prohibition Second Amendment Bill 2018 pass tawdana Manipur da legal oiba mongda yu yolhana ba madi mapanda thadok na batharang toriba sukimayok tangan si all Manipur Women's Social Reformation and Development Samaj Nupi Samaj ki thomi sing wakat khongsat satkre wakat khongsat satrigei mamangda Nupi Samaj ki thomi sing kai sapan lebzam laikai da pulla batwa tungda khanghaudana se Minister Banglotam na khongsat sanaba honaraki Imphal West Police ki kambu ma laktuna khongsat satana ba thinki adubu Nupi Samaj ki President Thoksom Ramani na lusingba kai sapat junction phawba penaba kholau kaya lauduna khongsat ama laki mafam asida ki police na khongsat salhandana thamlaba matungda lusingbi manga khangatuna se Minister unaba salhanki khongsat asigi matangda Thoksom Ramani na Manipur laingak na yu phong na yon begi vil fast tawna phondari basi yaba ngamloi laingak ki thong sina mayai ka sinjak ne yochit laglaba lamdam masuki naha singi punsibu hen laikha tahan ba oina thokani miyang apam ki mayok ta bill pass torok labadi assembly complex ta sijabagi khongsang phawba sangsal laklani loina na lamdam masuki mafam kharda lining license gi mingda yu yonduna leire thong sina horak liba naha sing yaw na miyoi kaya gi punsi manghale maramaduna lining license gi nattana sendal lambi ki damag yu sungba madi yonba tokpi yu haina fil tawki सरकारना यू योनबगी बिन पास तौने हाइबदो तौबा यारोय मणिपुर यू योनबा यारोय इसा इशू पुनमक सिरिबा खोलिबा नारिबा पुनमकसे यू ना मांगे पछे कदाय द मांगे कदे हैना खंद्रगाना मोइनो यू योनबगी बिन पास तौने हाइबया सुया यारोय सिनी माना पास तौना हनी एसेंबीदा आई थौरी याला सिनी कैदौने आई यू थकबा मयाम सासु मांगे तौसौबदी आई मांगे न फैयाबा आई पालवार में तम तक निंगौरंग को मैं पालाबनी ngasi बाउ द सरकारना लैबासी के करी फनब तौबिनी के इसा सुपुना मांगे मचे मनाव तिनबा याद्रे ममा हम चातिनबा याद्रे हाथ पको खुद तौसी ngasi सरकारना करी खलबी के बा Manipur Sarkar na U license pidana sunghanba sugay yaroy Manipur lengana hojik sathriba assembly mifam da puthok kiba Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill 2018 pass tawbigi no haina miyam na thamlakli nakalamram da ngasi Manipur gi mafam kaya da Manipur lenghang na puthok liba bill lasugi yaning da bafong doktor na paktak na wakan infam sathakre Imphal district oina wangkai awam laikai nongibung ayang pali Kongpal Songabi Kobu Sekon amadi kairau marketing da maike adom da liba miyam local club amadi mera 5 years sing na punsin duna wakan infam phamke Wangkai ngom lekai da Wall United Youth Club amadi Women's Social Welfare Association ni member amadi mai kai adom dalaiba mayam na thokta Manipur lenga ki yusungba amadi yon bi license bihan gadori ba kongtang asing mayokta wakan infam phakki wakan infam adu mari lainana Wall United Youth Club ki General Secretary angom Bobby na haike bada Manipur lenga na yusungba amadi yon ba yabi license bi duna crore kharagi sanpam lokhat na ba khona gadori ba asigi apapata ki matanda kupna khanabi ravra haina wang tauki Hauzik status da yu yon babadi sungbagi atingba laina laiga atingba ngamdri mapan da thalok kadoriba yu singasi status da yon bada hauzik lairi lainga asina kaya yam tingba ngamgadori crore kharagi state income lakna ba haidana lamdam asid lairi ba miyo singi punsi singnaba tawbi kanu Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill 2018 asi pass down ba hona bagi mahutta status da yu thingna ba kan ba thorang lokot piyo haina General Secretary asina apil torkli
yu asina mapanda khatang chalalaga akhoi manipur da madu haiba yu singje thahallaroi haibagi adugi assurance kai bo yamna leirage ba thingna tawraba phawda asu yamna manga kanda open oina sungba yarabani haiba sungyu posingdagi haidorei ba akhoi mapanda di thagani haraga su madudagi akhoi site ta haidorakadaba mayam am khang maduna mangalakadaba mayam to madudi manipur sarkar su madu khar khadabi bam thoya ba yu sungbajidi akhoi kayam yamna akhoi income la kanda manipur gi development da natraga society ji gi phadana ba akhoi kaya bo yamna tawbungam durige ba laiba asigi leiriba nupa oibasing black mayam am khakse madu nisagi paktuna tawrakanda madudagi soktarakba akhoi hakchanggi liver gi sakhau gi oiba adugumlaba health kayam yamna sokchalakadage se madu akhoi paba ngambira braba yu asina mapanda khatang Nakalamramda Imphal West ki Roi Semba Punban Maira Lob Tagel Khongpal Maira Paibi amasung lamsang khaiteli popam hamisung su Manipur laikana license pidana yu sunghanaba made legeloina yolhanaba assembly the bill pass tawna bohonari ba asik mayok wakani fam khre wakani fam khiba singna Manipur laikana local liba thorang singa se kunai asibu mayai ka ba sinsa ki pakta lubhan na ba thorang ni haina lawi asigba thorang tobiganu apanda yu thadolaga state asik income hekta lakani haibasi oithok loi haina phongdong nakhi Manipur miham na pamdrabasu tawning bata tawba hauzik leriba lenga kasina Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill 2018 hauzik satariba assembly bifam na pass tawkini habi singnaba lei bill asai handokti phawba coalition against drugs and alcohol kadana kan makhong sangkya makata na sangsin gani haina lauthokre nakalabanomda kadagi mi makhada ngase ayok angan badagi hauraga Imphal West, Imphal East, Thawbal, Kaksing amadi Bisnupur District ta Maira Paibi local club signa paktak na protest tawkre numidang matamda Maira Leli amadi ningthokapa numit ki assembly mifamda apan ba PPA ba khongchang sang sinaba sem sare haina kadana thamlakli Puriro khongnang makhongda leiba kada gi office ta pawmi singa unaba badal lubasiki secretary finance takelambam git chandra mangang na hai Manipur Liquor Prohibition Second Amendment Bill 2018 Assembly the puthok tana bahaiduna kada amadi Maira Paibi lupsing na tak naduna lakpa wafam na thailega hojik leriba lengak asina bill asai house the puthoki tawning bata tawba haining bata haiba lengak asai bill asai biagi apa ba yenglaga pass tawroi haibi ki thajaba leite bill asai handokti phawba kada gi khongsang halloi nakalabaramda hojik chathari ba assembly bifamda puthoki ba bill asai pass tawdana ba haidana deputy chief minister Y Joy Kumar ga wari sanaba laikre loinena kada gi maiketi gi bill asai pass tawbitana wafam di mek saina thamle opposition ke losing ba okram ibobi hana deputy chief minister gai khangam yauna MLA kayada bilasi pass to ya handana ba kada gi market hai jaba like khre haina git chandrana phongdokhi हंतकी सरकार सिदी अखोई मसी अहानबा पोकांग पुमतन अखोई रिएक्ट तौगी अदुगा लोइनना मोगी कैबिनेट डिसीजन दुसु मसी लौर कांदा मोगी स्पोक्स पर्सन टीएचबी सोजित नसु लाउथोकिबा लेगी मनमदी मसीगी स्टेप सी हाथो हाथो लौरोय अदुगा स्टेक होल्डर्स सिंग अदुगा सीएसओ मयामगा खुचमनरगा गदी लेगी अदु तानरगा असिगी स्टेप से लौरकनी हाइबा होंदोखिबा ले अदु लेरगासु अखोई हंतकी सरकार सिदी अखोइना खलमिदुगा याम थाजदब मोंगदा बिल से थाकलाम पुथोरकपनिना खुदक्ता पास तौगिबा याबगी ओइथोकपसु लै अदुगा मियामगी वॉइस सिना मरम ओरकांदा तौदबसु याय अदुबो अखोई मक्ति चप चाब हाइब ngamjade adubu aigumba tawragadi koi masi withdraw tawdri bawa kanba protest kanba khongjang mayam a koi sanction naba sem sajari Manipur da yu sungpa di yu yon biki parmin lengang na PPR hana nongsub Imphal palem ima apun malup Nimpal ka samtong branch na
wakan infam sathakre coalition against drugs and alcohol kada ga khusam na wakan infam ado khagim pali huidrom laikai ye gimjaw lai me community hall da sathakibani wakan infam ado saruk yakiba nimpal gi general secretary a santi laibana impact news phongdorapada hauki pe inkum jale se masama pan rama thoi de exam dana manipur se dry state amoina lakli dry state amo oina lairaba phawbada state se da yu yonba amadi sungba mai pakna sathaba ngam dana lairi cherak asina state government income khara pamba ki tamang yu yon ba yu sung ba permit pithok na bahona bigeno loina assembly session da state da mapalom da ki sanction lakli ba mayai ka bani sasing thingna ba bill ma puthok pidana ni sa ge khayat gi Manipur miyam gi punsi kan bi haina appeal torkli wakar pam adu da saruk yakhi ba imai ben singna state da yu yon ba madi sung ba da permit pi ba yaro hai ba khalau kya su lauki yu sungmagi permission piraga mapan thadokani aduga sen tangani haiba wafam ase Manipur baza bo hatok ke haibani Manipur baza muthat ke haibani leiba ki mapi mapa am oirakan da asugumba wakhan khan ba government ase akhoi yaning de akhoi sidai sida government na Manipur baza gi miyam gi mayokta asigumba yu sungmagi khongjang asida huji Manipur assembly da warep ta khiba targadi maduda thokpa mahau lang poki akan ba issue kaya ma sankhela pamatam da Manipur government na madugi thorokpa phapata puna mamoinga daite pugada bane Nongsup Imphal palemi ma pun balu Nimpal wanggoyim di me Imphal branch na su Manipur Liquor Prohibition Second Amendment Bill 2018 ibayok da wakari pam sa takre haina tungan ba serol singda pauzelati nakalamrom da Manipur Liquor Prohibition Second Amendment Bill 2018 na si pass tawpada andro awang segmai sakpa phayeng khurkhul kautruk leimarang miyam na saukat kre yu sungbagi parbira se behor roldagi yu sungduna lagli ba schedule cast khul sing da pipi yu haina khul sing asigi miyam na thamlakli Manipur Press Club ta pawmi singa unaba ba da phayeng khulgi mihut oina ningthausam bire na hakhibada yu sungba se state asigi schedule cast khul taredi panda Mahurol dagi haudana na kisana bi amadi laing laison ga thana ba yadan lakli lenga na paikali ba thorang asina sedul kas khulsing asi hen kana ba firagani state da yusung ba matamda sing mang bi wafam laite adubu yusung bi parbita se senjaro paiba music da bithok hipa tarabadi state asik ba phampumba yu pangsung da sung bi wafam lakani loina state asik amang ba oigani ngasigi pawgi mi pham aduda saru yakhe ba androgi khulak pa cs gandhar na hakibada Lengang na legalize oina yusung ba yahan bagi thorang paikalakpa thaganingai ni adubu yusung bagi permit asi mamang digi yusung dana lakpa khulsing da village society ke kuthang da license pihin na ba lengang na thorang paikat piu state asigi mafam ayam da yu pangphang da phangbagi problem ama lagliba asisu lengang na yengsin biu haina kulakpa sina phungthoki kanagumba senjau pai bu kanggu khrana sel kaspu nam hatpidana license si bonded warehouse ki license holder sing si atop mioi sing da bi hi batarabadi thaine de ki chanari ba warol sing adu kaina ba lakani hungang khuding makta Manipur gi loyalam da leibu khuding mak yu loina sungak tana torok putargadi masi apumbada loina mangu takani Mahoro Lexanari ba lai kurumagi thorum mayam da sinari ba adagi mapan da export tori ba puna maksing asi masi aikoi ek amagi makha da thamaga masi gi koi sarkar gi natra koi praja singi afabu igani haibase gi thajaba ma lai masi koi mapan da thanabagi damakta export tawna ba tawtara gadi koi yu gi maman si hengalakani aduga leiriba farmer sing da su aduki matik kanabo igani Manipur lenga ke minister mangan sab committee ma semdana MU gi wato ko sig mari lenin miyang apam ba center taksalagani haiba wafam asiga loinena deputy minister education minister amadi tongan minister sing yaw nga si musu amadi mutaga orisana kre minister sing wafam amada muta amadi musana pe ma pokhitre loinena assembly thomjin ba yawna makhata ba khongsang sangsilagani haina musuna kan wafam thamlagi wafam asigi matang da impact news ki reporter Catherine Mayum Premsan amadi camera person Gurmayum Bhumeswar Sarmadegi report ama Manipur University ki wathogosi ki matang da Manipur ki Chief Minister Nongthomom Birena Luchingma mi kunthana saba kangbu amana delegate chatuna wakal urbasu hari ba hiramasi ki matang da ngasi fawbuda waroshin purakpagi lambi ma udaba amadi ngarang phamkhiba assembly mifam da hiramasi ki matang da haibadi Manipur University ki wathogosi ki matang da puthoktuna khanakidaba sigi mayokta Manipur University Student Union na lakadori bani thokaban nimitta Assembly mi famasi thugagani hain lawthoki badagi ngasi mak khogi Manipur lenga ki minister sing yawba mihut kangbu man laktuna mahiro sing amadi oja sing wari chana khre silakhiba lenga ki minister sing yawba kangbu tuda deputy chief minister Yumnam Joy Kumar education minister Radhesham health art and culture law and legislative affairs ki minister Langbolapam Jendra Kumar lonena KF and FD ki minister Karam Sham loner rakhi
Minister Singh asina Oza Singh amadi Mahiroi Singh unaraga tholakpada Impact News na hangma wahangi paukhumda Education Minister T.H. Rajesham na phongdorakpada thokliba Manipur University ki wathok asigi matangda center da chatuna Mahiroi Singh na pamliba amadi Oza Singh na pamliba amadi Manipur miyam na pamliba wafam kaya ama thamnabai damakta committee ma semle haba wafam thamlaki अखोई फजन मोइन पामीब कइनो अदु कई कई तो वी खो पजे को थोरोली दिस इट हैज बीन क्वाइट अ सैटिस्फैक्टरी डिस्कशन अदु कनो तो वी अदुदी लेतम नते लेको मुतागा याम फ्रूटफुल होइबा अखोई डिस्कशन लेरे अदु मुसुगी अखोई की ऑफिस बेयरर सिंग सो अखोई यामना फ्रूटफुल होइबा डिस्कशन तौरे अखोई मयाम जी पुल लेर काना कमिटी में सेमगा तानारा काना हयेंग असेंबली लोर मतुंगदा तुना दिल्ली दिसला काना अखोई प्रेशर तौरगा याम तुना लौथोकनबगी मयाम तालिब डिमांड सिगी मतांगना अखोई प्रेशर तौरनबि दमकता मदु डिटेल सिंगदु खन्नबा लाकना याम फ्रूटफुल होय अखोई डिटेल रो अखोई ngasi disclose over no hat Mahiroi Singh amadi Oza Singh unaraba matungda Paumi Singh unabada Mutage spokesperson na phongdorapagi matung inadi Oza Singh makai dagidi makoina pamliba BC lokthokpa haiba wafam asi adumak lingna thamki hanasu Oza Singh gi maraktagi spokesperson oriba Professor N Nimaina phongdorki हारिबा मिनिस्टर की 5 मेंबर कमिटी लापिरंबसिदा अखोई की ओपिनियन जु अदुम थमजगी को अदो अरोइबददी अखोई थोदोपा यानबदी लैनगीदे अदो मखोई की लापगी पर्पस दी यारगदी अखोई की स्ट्राइक सी मतम खर लेपगा अंगांग सिंजी परीक्षा थालगा तम तमना स्ट्राइक सी तौजी हाइबनी मदुगी दु प्रैक्टिकली फिजिबल होइदे प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल नि हाइबसे अखोई साइटगी दे हाइजगी मरमदी बीसी की रूम से अमदी रेजिस्टार की रूम से अखोई हुसी हांगतोकप यादेबा मरमदि मसिदा लेरंगदबा बीसी अमति रेजिस्टार ना तौखिबा आरामबसिंगदो मसिदा लेरंगदबा पोसिंगदो अखोई मांगनगिबा पामदेबा स्ट्राइक सी फजना लॉजिकल कंक्लूजन अमा लाक्तरिखैदी को मसि का अनि से हांगतोकप यादे देयरफॉर अखोइना दिन मयाम से लोई रिजाइन तौखरबनिना परीक्षा की तमक्ता अखोई परीक्षा हाइदोकपा इसिसु इम्पॉसिबल नि हाइना अखोइना अखोइगी साइटगी दि थमजगी नकलमरोमदा करिगुम्बा BCSC लोथोकप तारगदी पेंडिंग वर्क हाइबदी परीक्षा हाइदोकपना चिंगबा तोंगान तोंगानबा Mahiroi Singh gi थबक कया आसी यामना कन्न होनादुना अथुबा मतमदा लोशनगनी हाइबे एन निमाइना फोंदोरके BCC रिमूव तौबिरगा अतोप इंचार्ज BC अमा खनबिरगा अखोइगी परीक्षा हाइदोकतबा अमदुंग पेंडिंग वर्क सी वार फुटिंग दा विदिन 1 वीक ओजासिंगना स्टाफ सिंगना पुल्लगा अखोई पांथोकसगे हाइबसिना अखोइगी लेंद्रबा फिरेमनी सेंट्रल गवर्नमेंट सेमइबा कमिटी असिदी मरालदो कुपसलुनबा BC असिबु कन्ननबा थारकपा कमिटी ने जे अखोई मियामना लोइन खंगे मरमदी हाइबा कमिटी मेंबर सिंग अदु BC गा याम चानबा मणिपुर यूनिवर्सिटी तोइना लामबा मिंग हाक्तनी हाइबको नकलमरोमदा Manipur University Student Union की President ओरिबा M Diamond ना फोंगदोरपगी मतुंगिना ngasi लालमखिबा Minister Singh अदु Manipur की मियामना पामलिबा असि हानाना खंगदबगी दुमलबा ममी एमा ताई हाइनासु M Diamond ना फोंगदोरके मखोन लाखोसे यामना नोंनिंग ममसु पोए हाइजबा तारे कइनोदा शुसे नुमि यांखैनि हेरा बाउसदा कैमता खंगदना लेरमबगी मोंगसु माले अखोई सिचुएशन जे स्टडी तौरकांदा असोमदा चलगा कनो अखोइना पामी पोसे तमुगे हाबना चिंगबगी मोंगदा हाबेट फोंदोक फिरमे अदुना याम इनसेंसिटिव ओइबगी मोंगदुसु ngasi lengbira amniba अखोइगी लैबा मिनिस्टर सिंगदुदा गवर्नमेंट पाइरिबा अखोइ स्टेट गवर्नमेंट सेदा लैब्रा हाबगी अखोइ वखलोंदुमसु फाउजे हातारे Mahiroi Singh Oza Singh amadi Manipur miyam gi apamba se BC lothokpani haina chap chana thamkhrabasu Minister Singh ngasi laktuna committee ma semlam matungda Mahiroi Singh na pamliba miyam na pamliba si center da khanganaba lagliba August thagi horokpa duaida amuk chatkani hai thamliba fum asi Mahiroi Singh da amadi Oza Singh da hena khoshaunuba pokhan matungna tawri lorena hariba hiram asi gi matangda lamna thuna miyeng jangduna sigumlaba Manipur gi Mahiroi Singh asibu kannabagi adugumlaba khongthang amal khot pidragadi Mahiroi Singh gi punsi asi kadom sakhiba yabagi haibasi miyamna khwaidagi nunang ningai oiba afam amu oiri Camera person Gurumayum Bhumeshwar Sharma galona problem jariba ai Khitmayum Premsan Impact News Manipur University Manipur University Watho Judicial Inquiry Committee semdam thijil halu amadi Manipur Legislative Assembly gi bifamna warep lawdana center gi lengak ta taksil haina senior advocate Khaidem Mani na thamlakli wafam asai ngasi uripok sarap court ki complex laiba mahake semper ta bawmising unaba da senior citizens for society Manipur secretary se oriba Khaidem Mani na phongdorakibani mahana hai Hauzik lengak na semliba fact finding committee asai Commission of Inquiry Act 1952 gi makhada nongnamuk Judicial Inquiry Committee gi thak ta pukatuna lengak na hana chairman oina habliba retired judge T Nanda Kumar gi mathakta university asigi hana na BC oira mamioi amma natrakani yawhanduna wathok asi thijil hanbana suma khongthang oikini hana phongdoraki Judicial Inquiry satharingai marak aduda FE Pandebu fail lipta thambagal oina acting BC ma haptuna Mahiroi Singh examination amadi atai thabak thorom sing makha sathanba phagani amadi wathok asigi matana state Lengak MU community loina
lamdam asigi miyamna epi pandebu BC phamdagi hana lokthokadabani hairiba haibna singba wakat sing ase center na tabagi mami ama tariba se kong dama hauji hauji satariba state assembly me famasi matam khara sangtok handana wathok asigi matang da attention draw tawdana sabsaba resolution ama lobiyo amadi madubu center ke lenga ka thadana khanghan biyo hainasu mahagna makhataki Ningthokaba phawbada chathagadariba assembly asida ningthokaba nimisida assembly ge MLA humphuna mot amato oina khanareraga wari pamalahuba private member resolution nataba aduda punna sigum amma tawrasi haidana government na chu yaningna opposition na chu yaningna apa pata punna makto khanareraga amato oibigi mot ama laureraga central government da thaba masi tawbiyu Ningthokaba phawbada chathagadariba assembly asida ningthokaba nimisida assembly ge MLA humphuna mot amato oina khanareraga wari pamalahuba private member resolution nataba aduda punna sigum amma tawrasi haidana government na chu yaningna opposition na chu yaningna apa pata punna makto khanareraga amato oibigi mot ama laureraga central government da thaba masi tawbiyu Manipur University ki PCAP pande phamdagi lokthok uhaiba demand ga mari leinen case amadi nepis ta sathakiba signature campaign nga siloisin kre haina Kalipa Students Association atop pasero lamada hairakli amadi lamdam asigi mahiroi amadi oja gi community dagi khongolakliba kuyek singa se puduna laiba asigi Ministry of Human Resource Development satuna pisin baga loina minister ga sunadana BC lokthok nam taksil lugani hairi Manipur government mahiroi singi mathakta terrorize tawduna laire aduga central government na racial discrimination tawri haina Youth Forum for Protection of Human Rights na lenga ke thong singda kana yaning da phongdorkli loinana lenga na suspend tawkraba police personnel ani suspend khak tawbani yaroi terminate tawgodabani haina thamlakli Manipur University ki vice chancellor lokthok haina mahiroi singa masung miyana changsal lakpa kongjang ge saruk amoina Manipur press club ta pawmi singa unaba ba Youth Forum for Protection of Human Rights ke secretary malem nganba laisram na hai miyamna yadraba matik chadraba BC professor AP Pande lokthok haina Mahirusina democratic oina khongsang sangsin bada police ki kahen ma thong na maram oirga dasam ki secretary general sital oina housing hospital ta aduna leiribani loine na miyam na yadraba BC lokthok haina demand tawbada center dagi wapam maset ama phawpa pirak tribasina takpati BC ase center na kankhatuna leiri haibani maram central government na state sida racial discrimination chathaduna mahirusing ki tungi punsi manghanna ba honari haibase asubani haina mahagna makhatana phongdoraki Protest tawriba satra sing khulai paikide protester control tawba tholakhiba security force sing di khulai matik chana pairaga thoklei aduda sunnatana protester nupi singda fanek chingkhi which is considered to be a sexual assault ni democratic and non-violent oiba annam student movement bu khulai paiduna aki akhang asok apan tholi bisi terrorist ki thawong ni satra lishing kaya gi career manghan gi khalibano akoibu namthaduna thamge khanbagi thawong asibu racial discrimination natragadi kari oidoino karigumba state government asi terrorist natte hairagadi sitalbu hat ke tawba mathabak ta pairaga truck makhada insiliba police personnel asi suspend tawba khaktana yaroi terminate tawgadabani aduga mangonda insalu haina order piriba mage higher officer du terminate tawgadabani Manipur University ki watho border pillar ki watho naga framework agreement citizens amendment bill amadi ILP na singma kaya wathok sing lening marak asida yu sungdana state asig assembly on phagar hangani haina state assembly da putoktana kanarak ba se awang wa thakta yam naksina yaning di haina international sanam hism students association kanglai pakna thokpa zero lamada harakli amadi chenjau phaiba singi tantha da laingang la jakoi sabi ganu loktuna ba manba laingang asig phire ba se lebak miyang khanduna handok pi haina thamlakli Hauzik tholiba emogi wathok asigi matanda Manipur gi minister na lusing ba kangbu abana Delhi de satana mari leina basinga unaru rabasu warosil propagam da batho National Students Union of India NSUI na condemn tarokli loina wathok asibu loisindana delaying tactics tawdana leiri basigi maram karino haiba wangsu lubasina hanglakli ngasi Congress Bhavan da leiba NSUI gi office ta paupi singa unaba ba dan lubasigi State General Secretary Ningobam Syamanandan hai emogi wathok asi loisina ba BC atuba matanda lokthok kadabani tungda lakata BC singsu political ga mari leina da ba mioi khandana BC oina happy kadabani hai ke mana makata na hai NSUI gi state president Hoji Delhi da lubasigi central core committee ga wathok asi matanda kopna khanari hai ke loina entrance exam sing mai palaba adubu exam haidok tabagi tongan ba course kaya tamada kodong sa da mayong nakadaba mahiroi singi da laingak na thaurang ba paikhatuna makoi bu mahi tamana ba honaga bani haina so syamanandana phongtok ki amanomda
Bosem na lauba class 10 gi examination gi folda bag watpan singba tongan tong wathok laglai basil basin hasan lawi haina bahana makata na phongtorop ka loina na exam gi pakhum se yengba gi sana pathap da khar semtok semjen tawba gi tangai phada basu lairi haiki ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯝ ꯆꯪ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯕꯤꯛꯇꯤꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯔꯦꯜꯂꯤ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯞ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯅꯦꯕ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯁ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯃꯣꯔꯦꯜ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯞ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯚꯦꯔꯤ ꯃꯁ ꯗꯦꯟꯖꯔꯁ ꯏꯟ ꯋꯥꯟꯁ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯃꯤꯇꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯁꯀꯤ ꯇ꯭ꯔꯨ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯔꯗ ꯋꯥꯔꯀꯤꯡ ꯇ꯭ꯔꯨ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯑꯣꯐ ꯗꯦꯗꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯗꯅ इन्फ्लुएंस अमत यावदना पोसक्सी ट्रू फेक फाइंडिंग तौबियो अदुदुगा बोसेमगा सात्रसिंगी मरक्ता ट्रस्ट डिफिसिट अमा लापदों तौरिसे मसी मतम पुंबई लोसनबिग्रो अदुगा सिगुम इशूजे बोसेम अमसुंग मणिपुर लाइमाइदि के द लास्ट एवर इशू ओहनबियो वी डिमांड टू द गवर्नमेंट मणिपुर एंड बोसेम इटसेल्फ Thangmaiban United Club TUC na thokpa serol amada Manipur University ke Vice Chancellor ke wathok amadi border pillar ke wathok sing ke warasin purangna batu matamda mari leina sing nei hona drapati club asin akan kongjang sangsil lagan haina khangalakli amadi mahiloi sing tingjin pe kongjang di komthok pi haina su serol asina makatari Manipur University ki VC lokto haibi kongjang sokotna ngarang nubidang awang sengmaida maira kongsa satkre maira ke kongsa da mahiroi maira paibi club amso organization sing mihut kaya na saruk yaki mafamadu ki miyamna awang sekmai gi maharabi Shantipur sengmai ketel amsong sengmai laikai gi akoi beda kongsa sat pakaloi na kolau kaya su lauki Manipur University ki Vice Chancellor lokto haidana lamna masigi miyamna kongjang sangsin bida mahiroi khakta natana hokiba July 18 da maira kongsata ima ahum aso open nanglaba phawba lainga kasina karisu nasung dana Manipur miyam budi BC ne hena lumna lawi haiba asai mayek sengne haina singjamai tu lilong mera paibi apun balup silim pal yesero laman hairi lena hose musu mutama de musana lokalakpa makata ba kongjang singdasu silim palna city phawba sakot kani hena sero lasina makatari Matang swasta break am longsake break matung da BDM na taliba demand July kun mga phawbagi manung da laingang na pina bahona drabati July kun taruk ke hinglong yai digi pungni phuni pan gi Manipur pumbada general strike kauragani haina all Manipur BDM Welfare Association na lauk thokhi bagi paw amadi Manipur masu malangi tongan ba I paw sing puduna laksage pack news pumi eng tadun lebiu BDM na taliba demand July kun mga phawbagi manung da laingang na pina bahona drabati July kun taruk ke hinglong yai digi hauraga pungni phuni pan gi Manipur pumba general strike kauragani haina all Manipur BDM Welfare Association na lauk thokri Hari wafam asi ngasi BDF Central Committee Manipur na sindana sangangai Airport Community Hall da pangthokhiba General Conference da Manipur pumbada leriba BDF personal listing taraga yangkhai na amata oina general strike asi da sogot pahaina yana khebani district khuding makta leriba BDF Welfare Association gi bihut kangbu sing yauna yamlaba BDF personal singna loina pangthokhiba pimpham aduda association asi gi president L Debana Impact News da phongdoropada BDM na phangliba thagi salary asi matik sade maramadana police constable amana phangliba salary gi sada humudra manga phanghallu haina lenga ka taksin dona laki dimana sei lenga na tabi da badeki tha asigi tara mathoi diki VTF singa thabak lep ki khongchang sangsin dona lakni thabak lep ki khongchang asi tha asigi kunmanga phawpa sathakani masina karigumba lenga na positive oiba response pirak trabadi pungni phuni pan gi general strike kauduna khongchang sangsin gani strike ke khongchang sangsin badasu lenga na tabi trabadi general strike loiba hek nongan baga numin mangani sudna national highway anima economic blockade torogani haina kan bawa phang torakhi ngasi pangthok ke bifam adu loisilaba matung airport lambida BDF personal sing na human chain samdana BDF ki demand piketapni haiba kholau kaya su lauki tang kun ma bok sidi athum akoi am don pen don se tum chathagane ba sigi manung sida kari sarkar gi sahayata gi kaim ba habi rakta bata aragati huji hari ba pungni phuni pan gi jene strike sim akoi kamanjari pangtho ani jene sai numi nini gi pangthok pasida kari gum sarkar gi sahayata gi kari gum pakhum amta pi rakta bata aragati akoi gi numit nini sigi hek matung akoi hek nongan badagi akoi gi economy blockade numit mangani chatharani habase ai sarkar gi sahayata thamjage aduna yaragati akoi sarkar gi sahayata gi akoi BDF singbu nungsibiduna BDF singju masa manauni khanbira kanda hujing matang ga sana ba kusuman je pibiu Science Unit Directorate of Education East Government of Manipur na sinduna pangthokhiba State Level National Talent Search Examination amasung State Talent Search Examination 2016 amsung 2017 ge Best 5 amadi Zonal Consolation Prize
ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡ 13 ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯐꯦꯜ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯩꯕ SCAERT ꯒꯤ ꯃꯜꯇꯤꯄꯔꯄꯁ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯅꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯌꯔꯤꯡ ꯑꯦꯗꯁꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯑꯦꯟड ꯑꯦꯝꯄꯥꯋꯔꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯝꯄꯣꯖꯤꯠ ꯔꯤꯖꯅꯦꯜ ꯁꯦꯟꯇꯔ CRCꯒꯤ for Persons with Disabilities Department of Empowerment of Persons with Disabilities da sendora Tenopal District Kanemram Community Hall da pangthokibani ngasigi thoramadi ga thoiba meeting len okiba Manipur State Disaster Management Authority MSDMA gi Vice Chairperson Adim Pabaina Ingkom jara sini ani tarama panda pangthokadrba Lok Sabha mikhal asigi mangoina leibak asigi Prime Minister Narendra Modi na tha khoding miyam da pausel piriba Man Ki Baat amadi laukthokliba welfare scheme sing miyam gi nakong thungna yohongani haibagi wakalonda thoram asi pangthokpani khongthang asi ahan mi koina khwaidi sotharaba mafam sing khanduna sathaba hobani una usinadaba khangna khangsinadaba sing semdokpana taseng udaba amadi khangdaba semdokpatigi hena lui saukhat lambida hena khong yang thangjinba ngamnanaba ngasigi mahi naharol sing makeup thokpa matam yauri haina mahakna phungdokhi ꯁꯦꯝꯃꯣꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯉꯒ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠꯇꯣ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯁꯕꯃꯤꯠ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯗꯅꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯣ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ Ministry of Social Justice and Empowerment ki department asisu yamna mapung phaba henna chawkhatpagi lambi da migi tolaba taraba singbu mateng pangba ngamba department ama oikhasnu Reformist Students Front na Manipur pumada lariba makal khuding maki mahiloi sangsingda BCAP pandebu phamdagi lauthotriba phawba handokloi haina changsilamba boycott ki khongjang adu manaba wakhalon galoina na khongjang sangsin minariba lukkayan taksilapatagi matungina handokle school boycott taroroi haina serolambada thamlakli Sanamahi lining bu India ki religious minority list yahon view haina committee on inclusion of Sanamahi religion in the list of minority religions of India salai merel na demand torli Sanamahi lining satpa mioi lak ani ke lising kuri thoi khakta leijari ba lining law asibu constitutional safeguard ama pibidana lining makal asi malem pombada khanghan naba honaba matam hoire hana committee asigi mai khedi ki thamlakli ngasi salai mirel na sedana Sanamahi lining ko minority lining ohen bio haidana wakat infam amakai sampat lairim bi community hall da pangthokre wakat infam aduga mari leinena salai mirel gi thauborel sapamcha jadomani hai hoji India da missing yamba Islam Christian Sikh, Jain, Buddhist asi sahi kudmanga ki mamang the National Commission for Minority Act 1992 ki report matung ina India government na notification talk na minority lining ni haina lauk tok tuna lining loi singbu minority oipi khudong saba phangkhre adubu Sanamahi lining asi sahi kya ase religious minority list yaubangam dana lairakli ngasidi Sanamahi lining loi sing makeup talk le loina lining asibu India government na sakhang naba honaragani haujuk lariba lainga ki lusing ba minister nongthana berena ba opposition leader okrami bobina hiram masida puning sangbiu haina sapamsa jadownina apil torakle Sei kuma se koi thangseng na koi sanami lai se chari mam sing si tumdane lai ro haip tare adu ngasi di makeup thoe aduna muanna akoi gi lariba bharat ki oiba minority religion sing gi marakta akoi sanggidabani sanbam thoi aduga sanami lai si akoi gi bharat sarkar na su hen masak khangba malemda lining sibu masak takpada achauba akoi gi saruk ama kanaba ma soidana phangagani kaiguma salagadi habi wakalon serida ngasi sarai mirena akhoi wakal mi phamsi phamjabe Haukiba July 18 dagi masagi yumdagi thokraga hanjilak tabadagi thinarak ki bamioi ama siduna leramle postmortem tauna ba rims ki mokta thamkhre siramle bamioi adudi nambol thiam laikai dagi laikhidrabar ke sunatom bamadi sandani ki masana parke tangba Elias Prakash masaga saini puapan surba bio yasini rims ki mokta ngasi impact news na sang salo badalai kidra bamio yasigi manungi bio sing na pongtor pi batungina RK Tangba Elias Prakash har bamio yasin na bol police station ki manung sana laiba langpok kai tela tabak suba yaudon laibani adu bahau ki July 18 gi numidang yum da hanjelak tabadagi biya na thina dona lakhi bagarena ngarang numidang wairam pung taruk ta batwai da nambol PS ki manung sana laiba kagyai pata
kagyai pat lai ba mafam amada phumdi singna kopsindana siduna lairam kibani loinan laikhir ba mi adugi mana kong i taram ba thengna bada natna mamai gi sarok kharada dapam khara lairam ba maramna misi asi singani ai oi han imung gi mioi amana phongdoraki थारुगी मरी सिंसे सिना लोइनमक योमझलगा मास ममाय उदबिदा सुनतगी मखुट खक्तंग जे सुमाइना थमगा खुद खक्तंग नि बखोइन उजबस अदा खोइन लेबत कोना यंगान दे खोइन पुलिस रिपोर्ट अमु बिजरे खसा चलगा खोइ म्याम चलगा मयाम सि यंगा सिंखतप मतम सदी मागी सारुक सिंसे खोगे नाकोंग दे ई तारंबा दुगा सागी मागी सारु एरिया सिंसे लोइना ब खामगा ई सिब लोइना ब चंगगा दुगा मकोक सि चावरगा लेरंबा बॉडी एतै सिना याम नॉर्मल ओरगा ममाय सि लो याम तिना चावरगा लेरंबा हाइता अदुना लेरिबा दुसु माना सागे दुदे सिबो ओरगा दि माना लेंबा खुटपगी खितंग लेबा दुसु नतब पुरा मनुंग सिदा लेरगा चुदबिदा ओंली खुद खतंग लेबदुनिना खोइन हाइरिबा यामबसिगी लेतबसि खोइन याम थवाइद नुआयदम फावबनिना करमाइ दौबनो हाइबदुगी निगा सि खोइन पोस्टमार्टम मफम सि लागा रिजल्ट दुम खंगना बहना जर्सी Nakalabaromda ngase yupung ni palom tarakpado haida sahi tararom tamangai de nupa masa ama thori yandron siramle laikhitraba nga ngadudi kwakatel konjang laikai kauna thabi mapal lebe yumnam sitar zida madi pramogi masa nupa yumnam nonglai ngambani anga ngasi maha kya popi pramoga loni na langthawal mantri kong lebe maboki yum haibadi mamagi mapamda sahi ama makhai gi mamang ni lerakpani hairi loina na ngase yuk makoina leri pa maboki yum madi sakum mangja thori yalam khibani haina yung manung mi singna phongdor pugaloni na asiba haksang adu postmortem tauna barims ki mokta thamkre Food Safety Adjudicating Court Additional District Magistrate in Palestine District Asig Food Safety Officer Sarang Them Romitana New Lambuland Laiba MS Pandukan gi Proprietor Mohan Prasad Sahogi matakta case ma file tokre haina Adjudicating Officer Food Safety ATM in Palestine Topasero Lamana Khangalakli case asi Narcotic Cell in Pal Isna Sahi asigi Mars kun mathoida MS Pandukan degi tobacco polam kaya pagat pikal mari leina ni hairi More town the Haksang Soninga Potlitin plastic bag dozen sama yang kai fakat kre. More consumers club amaso more police ki apun bukang bo nang se ayuk tigi hauna more bazaar supermarket apni Indo Myanmar friendship ke number 2 gi manak nak putalai ba godown sing drive sa thadna plastic bag sing adu fagal lakibari plastic bag sing adu fagal lakpada natna mapam adu da dukan lami mapal pham da pot sai yoli ba sing da plastic na Haksang sokal lakpa yabagi matang da wakal tahan ki more consumers club ki president oriba saibo haukipna Drive adu more manungda Haksang soninga iba plastic yondra basata kibani China amaso Myanmar lomdi pusilak liba plastic singa se sujina ba lorba matung manghan ba ngamde mapale bakti ki pusilak kiba plastic singa se thing bada center amaso state lainga na mating pangbi haina apil torokli Prajagi dasu ehoina request tawbane CSO hoishunu kana hoishunu sigisa MCC gi mating pangbiraga sigida ehoina loi namak hot minaba tadi pulap ehoigi live gi hazard oiba plastic si mangba yagani haibase na pungdok chari government of Manipur ehoigi concerned department asu sida khara pukning changbiraga more sida yaraga tadi MCC si ayaba mating si pibiro hainasu request tawzari Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem na thokpasero lamana Council asigi makhada leriba 10+ to gi course hangba higher secondary school singi principal singna khanghalakli madudi academic session 2018-19 goina class 11 amadi 12 ki online da enrollment amadi registration submit to July kulhumdoi digi yarakani amadi hena kuparol council asigi notice board ki khanglaba yagani hairi Honda company gi car Jazz ki second generation new Honda Jazz ngasi airport road gari dalai basangai Honda da hona bimatung na loans tawkre ex showroom price da lupa lakh 3 ki matak ki hoba car ase Imphal ge showroom sangai Honda da petrol da makhal ahum diesel da makhal ahum puna makhal taruk thongna phanghali asama tharma magalena sangai Honda ki CEO Vishal Oinana new Honda Jazz ase launch tawkibani di thorom adida showroom ase ki staff kaya sasaru yaki hareba car ase class leading interior space oibagalena high fuel efficiency with the latest safety feature kaya amasu yauri Manipur State Women's Corporation Limited in Imphal Sidana Taubung Kok Awang Laikai da Satrakliba Vocational Training Program nga silosin kre lenena thatar ke training asida sarug yakiba training singda saving machine yanthop ki tharma masu ngasi kumalapa sports complex talaba pal babanda pangthokre
Hojik sanabagi pauda Manipuri masang naribi international judo player Lorembam Brajesori laikidabagi sahi manga suba ka mari leina ngasi mahaki imung manungna Imphal West manung sana laiba tagel maning laikai da laiba The Hope Home Children Home da sanatan polam sing teng bangkhre tholamasi ka mari leina na children home asi ka koibada haira amadi upal kayasu thakre August samadagi mari phawba sathagadoriba Manipur State Kabaddi Championship 2018 ga mari dainena lale July 15 da Oripo Paspati laikai da laiba ukal da one day Kabaddi referees clinic ama pangtholagani haina all Manipur State Kabaddi Association athok pazaro laman hairi loinena association asige technical official pumnamakna clinic asida saruk yarana hairi clinic asida saruk yahogda ba mioi ado championship asida yawba yabi kutong saba phangloi haina serola sina makhatari Trau Kwakatel Adisuba MCA T20 Luang Popa Trophy ke semi final sangkre ngasi luang samam da laiba luang Popa cricket stadium na sana ke ba cricket tournament na seki manisuba quarter final da tos ngam ke ba Trau Kwakatel na fielding hana sana ba ware bloke match seki ahan ba batting sana ke ba PTRC pasoina match seki api over kun yoga da ba ball manga waling da wicket taramak turaga run homfoni pan loke Ining asida sital jina ran kun mga loki pakalo na Trau Kwakatel the bowler Saroz na wicket ani loki mesa se ani suba batting sana ke ba Trau Kwakatel na over trator ko ball mga da wicket ni pan kaktur ka mai papiran humapan na do laudna mesa se wicket ani da mai pakman sa thariba cricket tournament sa semi final sang bangam ke ngasi ke mesa se da wicket amal loina na run tarani thoi loki ba Trau Kwakatel all rounder mayang na man of the match ta ki Manipur Cricket Association asina sathariba cricket trophy asida team kuna saruk yadna leg match singda thoi hen tana ki Thasi kun mari da sanagata pa tournament su ahan ba semi final da Sam Khagen pali medi model club singa makhaga ani su ba semi final da na Cyclone Cricket Club phangmaiban amasung Trau Kwakatel ani nalaba tawnaragani Yanghai Mapan Suba Imphal West District Level Subroto Mukherjee Football Tournament के final match sarana basem sabaloi kre Imphal West District Youth Affairs and Sports Officer के बिंग makada Kumalan Park Artificial Turf Ground pangthokiba tournament su ngasi ek sana ke ba sahi trathar ke makada no pamsa ke ahan semi final da Little Master Higher Secondary School Samarona Nilamani English School mayang Imphal Panjal Amasina da Maitiba Piki Tournament su ngasi sana ke bani suba semi final dana City Higher Secondary School mayang Imphal na SRT Academy Garibo Panjal Taruk Sinada Maitiba Piram naga tournament su final sangki sathar liba football tournament su ngasi nungtil sana ke ba sahi taramari ke makada laiba nupama sa sangi ahan semi final da Nongsupana Higher Secondary School Sagol Tongbana Little Master Higher Secondary School Samaro Panjal Marisina da Maitiba Piki Bakaloina ani suba semi final dana City Higher Secondary School Imphal na awang Laikintapi High School Panjal Taruk Sinada Maitiba Pibangam ki sathar liba football tournament su ke sahi taratare ke makada nupama sa sung sahi taramari ki makada laiba nupama sa singi oiba final match sing hayeng ayo sanaragani Marisuba Waikong Gamini Laiba Memorial Kendra West Likam Knockout Kang Tournament da Thongju Kendra Kangkhor mai pakre ngasi thangmai bandalai ba ibudau laijing ning thog sangle da chana ki ba Kang Tournament su leg match amada Thongju Kendra Kangkhor na ka Samthong Kendra Kangkhor pa panjal taratare taratrok ta mai ki ba piki BJP Manipur gi Vice President Jatin Waikom na ma ki apok ki mingda katsaduna Bangthol iba Kang Tournament da Manipur ki tongan tongan fam sing de lakpa Kangkhor tara ma thoina group mari thok na khaidok tana leg match sing da thoi hen tanari Thasi kunmari da sanaga da Kang Tournament su leg match amada Thongju Kendra Kangkhor amadi thangbe Kendra Kangkhor A anina lamba tawnaragani Alabida bulletin sa headlines amon miyam da thamjari
Framework Agreement Mari Levin Sanction Parliamentary Standing Committee na Tokyo Report sa Nitra Home Tiki Matong na Manipur ki Hanati ki Lerko Saktam da Kai ba Malalagan Highway Thaza ba Lere Haina ko UCM amasung CCS kena pungturok. Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill passed out on legal over mong da use sunghanba madi mapan thatok pa yaroy haidra wakan kongsa sa kre baktak na wakan imham su pang. Manipur Liquor Prohibition Amendment Bill passed out na bading thawkaba nimit ki assembly me pham da pan bapi ya ba khongsang jang sinaba sem sare haina kadana thamlati. Deputy Chief Minister amadi Education Minister yauna musu madi muchaga una khai tongan ba minister mangana saba committee ma semdana wathok ase loisin na center da taksil lagani hai. Manipur University wathok Judicial Inquiry Committee semdana jelhalo madi Manipur la tate assembly di phamna warep lawdana center ki laingak taksin bio haina senior advocate kai manida